Ini kami akan membuat obat batuk jadam aromatika yang berbahan dasar daun Adam Hawa, jahe, daun cengkeh, kayu manis, daun kayu manis, dan cengkeh. Begitu dicuci. Iya. Tenang, kita punya Shilan di start. Lagi. Lagi nggak? Aksi, yo, lagi kan ada. Bisa masukin ya? Iya, tapi ini aja. Nggak kegedean. Nggak kegedean. Nggak mungkin segini manis banget. Oh ya udah, masukin. Iya. 3. Ini 3. Cengkehnya 3. Aminin, Mbak. Udah. Amin. Lagi nggak?